Tikilluaritsi, assut qilanaarisimavara unnuk manna naapissinnaagassi tamassi ilissiusimi uagut siunissatsinni aalajangiisinnaasut. Kisianni aamma saqqummiukkussutarput unaavoq uagut aamma nammineq akisussaaffimmik annertuumik tigusisimagatta. Innovation South Greenland pilersinneqarsimavoq. Oktoberip aallaqqaataani ukioq ataaseq ingerlasimassuugut. Tassa angalaneq aallartikkattali imaannaasimanngilaq, suliaq annertoorujussuaq ingerlapparput, assorujussuarlu ulapittoqarsimalluni. Taamaattumik suleqatigisakka ilisaritilaarusuppakka, siullermik sisamartarput Erik Kielsen Qaqortumiippoq, aamma suliffipput paarineqartariaqarami. Taavalu Nikkulaat ikanneq issiasoq, tassa ingeniørerput Nikolaj Apitz, ulluinnarni taanna projektini ingerlataqarpoq. Assigiinngitsunillu aamma ataatsimiikkaangatta teknikkimut attuumassuteqartunik itinerusumik ilisimasaqartuuvoq. Siornatigut Coloplastimi ineriartortitsisuunikuuvoq produktiliortutut. Taamaattumik annertoorujussuarmik aamma plastikkimik ilisimasaqarluni. Taanna imaalluarsinnaavoq kingusinnerusukkut iluaqutigisinnaagakkit aamma. Taava kanani issiavoq Sarah Woodall, uanga naammassiguma Sarah Woodall nammineq immaqa aamma ilisaritissinnaavoq, ulluinnarni DMO-juvoq, tassa takornarialerisuuvoq. Siunnersortarpai takornarissat suliaqartut. Taava aamma nammineq pilersaarutini imaattoq saqqummiukkumaarpai. Taassuma saniatigut angalanerput oktoberip aallaqqaataaninngaanniit ulloq manna tikillugu. Immaqa una unnuk pingaarnerpaasutut uanga nalilerusuppara. Pissutigalugu anguniagarput angisooq qanittuararsuuvoq, kisianni aamma ungasilleriasaarsinnaavoq. Tamannalu inerneqarnera naammassilluassagutsigu suleqateqartariaqarpugut. Suna tamaat nammineq naammassisinnaanngilarput. Ilissi aamma nipilersoqataassuusi. Innuttaasut qaaqqunikuuagut aamma oqaluttuarilaassavara suliaqarsimanersugut aallartinnitsinninngaanniit. Kujallermi ineriartornissamut pisariaqartitat suuppat? Siullermik oqaatigerusuppara nuna sunaluunniit namminersorusuttoq ineriartortitsisariaqarpoq. Aamma sanaaqartariaqarpoq, nutaaliortariaqarpoq. Tamannalu uagut Innovation South Greenlandimi pimoorullugu aallussimavarput. Taavalu aappassaanik mittarfik imaluunniit mittarfissaq. Kuitaa taamaallaat imaat iluaqutiginavianngilaa, kisianni nunatta tamaat iluaqutigissavaa. Taanna qularinngilara. Periarfissat amerlasoorujorujussuit saqqummiutissavakka. Ilai piviusunngortissinnaavagut, ilai immaqa piviusunngortissinnaanngilagut. Kisianni periarfissaqarpoq nutaanik ineriartortitsinissamut. Kingulleq saqqummiukkussutara tassaavoq maanngaanniit qanoq ingerlariartoqarsinnaanera. Programmi unnuk manna suliarisimasarput. Uanga siullermik saqqummiuvunga, Innovation South Greenland oqaluttuarisaa naakkaluartoq iserfigissallugu. Taava Sarah Woodall takornariaqarneq iserfigissavaa qanorpiaq pingaaruteqartiginersoq. Taava kingulleq saqqummiussisussaq advokatiuvoq, Danmarkiminngaanniit saqqummiussissaaq. Tassa suleqatigisagut Elmannimik taaguuteqartut. Immaqa ilaasa nalunavianngilaat kikkuusut. Kisianni inissisimaffipput massakkut kontrakti immaqa oqaatigisinnaavarput akimmiffigisaa qanoq anigorneqarsinnaanera. Immaqa periarfissat allatulaaq isigalugit iserfigilaassavai. Taanna soqutiginaateqarsinnaasutut uanga isigivara. Okay. Taava. Ippassaani una Sermitsiami saqqummiunneqarpoq. Tassa mittarfiit naatsut siunissami periarfissanik killiliipput. Tassani uagut tamanna isumaqatigilluinnarparput. Una uterfigeqqilaariarutsigu takusinnaavarput sunaana anguniaripput. Tassa 1500 meterit uani aamma takuneqarsinnaavoq, uani 1499-imi allassimagaluarpoq kisianni 1 meterimik assigiinngissuteqaannarput. Taavalu silissusaa 30 meterimik silissuseqarnissaa pingaaruteqarpoq aamma pissutigalugu tallineqaqqissappat, 1800 meterinngortillugu siunissami taanna kissaatiginarmat. Taavalu aamma akunnittarfik imaluunniit terminali aamma taanna imaat, qanoq imaqarnissaa uanga isumaqarpunga pingaaruteqartoq piumasaqarfigissallugu. Okay, taanna aamma oqaaseqarfigalaarusuppara pissutigalugu. Uanga taarusuppara North Atlantic Airport. Sooq? Pissutigalugu Atlantikup avannaatungaaniikkatta. Isumaqarpunga taanna atorluarsimanngikkipput kisianni taamatut taaguuteqartikkutsigu periarfissat aamma ammarneqarsinnaagamik. Kujataa tamaat kiffartuupparput Innovation South Greenlandimi. Tassa aallartikkatta illoqarfiit nunaqarfiillu tamaviisa tikeraarsimavugut. Tassanilu inuit naapitagut workshoppertillugit. Nuannaarutigisorujussuuara assorujussuaq soqutigineqarluarsimammat. Ilaatigut nunaqarfimmi immaqa innuttaasut 75-80 procentiisat ilaatigut takkuttarsimapput. Tamanna nuannaarutigisorujussuuara. Pissutigalugu tassuunatigut takutikkamikku aamma ineriartornissamut akisussaaffimmik tiguseqataarusussuseqaramik. Taanna isumaqarpunga atorluarsinnaagipput. Siullermik aperisimavagut paasissutissat katersorsimasatsinni siullermik aperisimavagut. Pappiliaq imaqanngivittoq. Nivinngarsimavarput, imaluunniit pappiliarpassuit aperalugillu. Massakkut suna inuussutissarsiutigivisiuk? Qulequtaannaat allassagussiuk suna allakkusuppisiuk? Tassa taakkua allattorpaat. Taavalu taamatut ingerlareerluta, pausilaariarluta, aperivagut, siunissami suna inuussutissarsiutigerusuppisiuk? Aamma tassuunatigut paasivarput inuit aamma sinnattoqartartut siunissamut. Ilaatigut oqariartuut una uteqattaarneqarpoq. Nå, sunaaffaana utaqqiinnalersimasugut. Innuttaasut tusaaneqarusupput. Periarfissanik aamma tikkuassisoqarnissaat aamma pisariaqartippaat ilaatigut. Taamaattumik Innovation South Greenlandimi suliarisatta pingaarnerpaasaq ilagivaat suliffeqarfimmik pilersitserusuttoqaraangat ikiortarpagut siunnersorlugit. Assigiinngitsutigut suut tapiissutit periarfissaanersut oqaluttuaralugit ilaatigullu aamma ikiortarlugit qinnuteqaasiornermut. Soorunami ilaannikkut iluatsinneq ajorpoq, ilaannikkut iluatsittarpoq. Aamma ilaatigut siunnersuutit annertunerusumik suliarineqaqqittariaqartarput. Piviusorsiornerusumik suliarineqarnissaa anguniarlugu. Kisianni assut nuannersimavoq pissutigalugu inuit qiimallutik, nuannaarlutik, aamma tamanna nipilersoqataarusukkamik. Soorlu ilissi unnuk manna aamma takkussimasusi. Taava eqqaanngitsoorusunngilara, eqqaasara ippassaanisannguaq. Air Icelandip direktøria aperineqarsimagami: Sooruna inuit taama amerlatigisut Islandiliartartut? Akissutigivaa periarfissaqaramik. Uagut anguniagarput tassaavoq oqinnerpaamik inuit Kujataanut takkussinnaanissaat oqitsumik. Massakkut ulluinnarni atukkagut pitsaanerusinnaapput. Misiliiginnarlunga. Tusaamagakku poortukkamik bestilliigaanni Danmarkiminngaanniit imaluunniit Nuumminngaanniit. Bestillivunga imaat kaffefilterit Nuumminngaanniit. Timmisartukkut Nuumminngaanniit Qaqortumut tikinnissaa qanoq sivisutigissanersoq paasiniarlugu. Eqqoriarsinnaavisiuk qanoq sivisutigisoq? 14 dage. Ajunngilaq. Kisianni aamma 3 uger ila. Kisianni taama sivissutigisariaqannginnami. Sivisuallaartorujorujussuuvoq. Aamma nalunngilarput ilaatigut Qaqortuminngaanniit imaluunniit Nanortalimminngaanniit aallartoqaraangat unnuisariaqartarput. Narsarsuarmi. Taavalu aamma imaat Air Greenlandip suleriaasia qiviarutsigu piumasarivaat tamatigut Narsarsuarminngaanniit Nuummukaqqaartariaqartugut. Aamma tassani unnuisinnaallutik ilaatigut qimataanissaq aamma aarlerinarsinnaagami. Air Greenlandi imatut aamma pilersaarusiorpoq, timmisartoq Narsarsuarmi uninngatinneq ajorpaat aatsaat Nuumminngaanniit Narsarsuarmut aallersinnaavoq. Tassani taannalu pissutaalluni aamma timmisartorsuaq Danmarkiliartoq ima angumerineq ajorsinnaallutigu. Taanna aamma ingerlateqqiinnarniarpaat mittarfittaaraluaruttaluunniit. Taamaattumik uagut Kujataaninngaanniit periarfissat allat ujartortariaqarpagut. Naatsorsuutiginngilarput soorunami avataaninngaanniit ikiorneqarnissarput taamaallaat isumalluutiginiarlugu. Aamma nammineq iliuuseqartariaqarpugut. Taamaattumik aamma allanik periarfissaqarutta timmisartuussisartut aamma allat oqaloqatigerusuppagut. Taamaattumik 1500 meteri, imaluunniit 1499, uagutsinnut pingaaruteqartorujorujussuuvoq angussallugu. Assorujussuaq. Uteqqinngippalluunniit taama pingaaruteqartigimmat. So. Okay. Aajuna imaat asseq imatut corona sioqqullugu iliuuseqartarsimavugut sisamanngorneq siulleq qaammammi innuttaasut qaaqqusarsimavugut aamma tassuunatigut takusimavarput soqutiginninneq annertoorujussuaq. Taavalu una inernerisimavaa, kommunalbestyrelsi taanna kissaatigisimavaa uagut suliarissagipput suut pingaarnerpaajunersoq Kujataani, aamma Kikip oqaatigereerpai. Takornariaqarneq, aalisarneq, nerisassat, taavalu aamma aatsitassat pingaarnerpaajupput ineriartortinneqarnissaat. Tassa anguniakkagut pingaarnerpaat Innovation South Greenlandimi. Takornariaqarneq annertunerusumik iserfigissanngilara, Sarah taanna iserfiginiarmagu. Kisianni una aamma arbejdsgruppit ingerlatagut sulisitsisut ilagalugit, teknisk forvaltning suleqatigalugu, taavalu aamma innuttaasut piumasut pilersaarusiorneq una siunniussimavarput. Kananiippoq Qaqortoq. Taavalu aqqutissaq mittarfimmut uunga ingerlavoq. Taava mittarfimminngaanniit uunga Nuupilummut siunnersuutiginikuuarput tassa Industrivej imaluunniit qanoruna, talittarfik taavalu aamma fabrikkit allallu tassani inissisimanissaat. Takorloorparput ikaartaateqarnissaa, ikaartaat imaattumut Narsamut, qerititsiveqarnissaa aamma takorloorneqarsinnaavoq, taanna uterfigilaassavara sooq pingaaruteqarnersoq. Taavalu nerisassanik nutaaliorfik, food park, aamma takorloorneqarsinnaavoq ineriartortinneqarnissaa. Taavalu aatsitassanik ilinniarfik. Taanna aatsitassanik ilinniarfik tunuliaqutaqarpoq Tanbreezimik imaat isumaqatigiissuteqarnermut. Neriuppunga aamma taanna piviusunngortinneqarsinnaassasoq. Una kingulleq Blue Ocean School eller Blue Ocean tassa itinerulaartumik iserfigissavara sunarpiaanersoq. Nunatta naasui isumaqarpunga siunissarput immaqa pingaarnerpaajusoq qiviassagutsigu. Kisianni aamma aatsitassat pingaaruteqartorujussuupput. Nunap naasui sineriak qiviarutsigu ulikkaavippoq. Kisianni tigooraaffigiinnarutsigu nunguttussaapput. Taamaattumik teknikki aalajangersimasoq ineriartortittariaqassavarput. Tassanilu takorloorpara Kujataa immaqa qitiusinnaassasoq. Projekti ingerlatarpoq massakkut pissanganarluinnartoq, taamatut ilusinikkiartuaarpoq. Neriuppunga naammassilluarsinnaassagipput. Taassuma saniatigut imaattumi laboratoriat aamma pilersinneqarnissaat tassani aamma takorloorneqarsinnaapput. Pissutigalugu tunisassiussagutta aamma ineriartortittariaqaratsigit ukua immap naasui pillugit. Una teknikki imaat Amerikaminngaanniit nassaarisimavarput. Tassa immap naasui uani imaat naatillugit allunaasamut taavalu saniatigut aamma uillut allallu imaat taamatut ineriartortinneqarsinnaanerat assorujussuaq soqutiginarput. Tassa anguniakkagut ilaat. Amerikamiut oqaloqatigaatigut aperalugillu ikiorsinnaaneraatigut atuarfimmi taamaattumik pilersitsinissamut. Oqarfigivaatigut ajoraluartumik piffissaqanngilagut ilissi aamma ilanngutissallusi inuit 4000-it utaqqimmata massakkut USA-ginnarmi. Periarfissaq una takorloorsinnaavara assorujorujussuaq aqqutaasinnaasoq. Taavalu Kujataa qiviarutsigu nalunngilarput savat nammineerlutik nammineq piumassusertik atorlugu sissamukartarput immap naasuinik nerisaqarlutik. Aamma nerukkaatiliornissamut atorneqarsinnaapput, ineriartortinneqarsinnaapput taamatut imaat pilleeranngortillugit. Taavalu aamma siorna takorloorparput aalisagaq 100 procentimik atorlugu ineriartortitsisoqarnissaa. Kissaatiginartorujussuuvoq pissutigalugu igitsisarnerput annertuallaarami massakkut. 100 procentimik atuisariaqarpugut. Tassa aajuna Islandiminngaanniit takuneqarsinnaavoq sunut assigiinngitsunut atortarneraat saarulliinnaq. Una inalugalik aamma siunnersuuteqarnitsinni aamma aallaaveqarpoq. Suliniaqatigiit franskit oqaloqatigigatsigit ineriartortitsineq imaluunniit immap naasui eqqarsaatiginerullugit. Saaffigigatsigit imaat aperalugit suleqataarusussinnaanersut. Akivaatigut imaattuuteqarpisi inalugalik. Suu, isumaqarpunga taamaattuuteqartugut. Taava akivaatigut pisarisinnaasagut tamaasa Canadamigooq pisiarusussinnaavaat. Tamaviisa. Periarfissanik ulikkaarpugut. Apeqqutaaginnarpoq akisussaaffik taanna nammineq tigusinnaaneripput. Taavalu ineriartortitsineq aallartillugu. Suliarujussuuvoq unaannarluinnaq qiviarutsigu takusinnaavarput. Aamma suliarujussuusinnaasoq. Taava aperivakka sumut atortarassigit pinnersaatitut. Pinnersaasiornermut imaat atortarsimavaat. Rynkecreme. Tassa imaat ilaatigut pinngortitaq taama eqqumiitsigisinnaasarpoq. Kisianni qujartorutsigit aamma aqqutissannaassaarsinnaavugut. Immap naasugai aamma taamatut atorneqarsinnaapput, imatut panersinneqarsinnaapput aamma tunisassiaralugit. Kangiani atorneqartorujussuupput taakkua. Taavalu aamma pinnersaatissatut, nerisassatut, taavalu aamma nerukkaatissatut. Hov. Naaguna asseq. Tammariasaarsimavoq. Okay. Eqaluk aamma soorunami periarfissaavoq. Projektiuteqarpugut aamma massakkorpiaq omega-3 imaat fabrikkiliorusuttoq. Marluugallarpoq massakkut kisianni aamma taanna soqutiginartorujussuuvoq. Aatsitassat qivialaassagutsigit, atsiorneqarsimavoq taanna, Tanbreez kontraktia atsiorneqarsimavoq, kanani issiavoq atsiortoq. Ja, taanna neriunnartorujussuuvoq aamma imaat aallartisarneqarnissaa paasisakka naapertorlugu ukiut marluk pilersaarusioriarlugu. Taava taassuma kingornatigut aallartinnissaa aamma pissanganarpoq. Oqaatigivaa aamma imaat GIGI-p kuultisiorfik aamma taanna periarfissatut, soorunami aamma taanna pissanganarpoq. Assorujussuaq imaat periarfissatut aamma takorloorneqarsinnaavoq. Aamma qaninnerusumik oqaloqatigisariaqarpugut taakku imaat suliffeqarfinni qassinik pilersitsisinnaanissaat aamma tassani uagut nipilersoqataarusuppugut. Tassa uagut akisussaaffigivarput taanna qulakkeernissaa. Maanimiut suliffeqarnissaat taanna pingaaruteqarluinnarmat. Tassa oqaluttuariinnarpara una pissutigalugu periarfissanik ulikkaarpoq Kujataani. Apeqqutaaginnarpoq qanoq sulerusunnartugut. Taava naggataatigut una naluara.